Baik hadirin berbahagia, sudah kelar, sudah kobul acara tarik tepasnya. Baik hadirin berbahagia, untuk selanjutnya itu acara tari topeng atau lipat gandes atau disebut dengan lawak. Lipat gandes ini diperankan langsung oleh Bongkar dan Bang Yudi, Bang Kosim CS dan rekan-rekan. Selamat menyaksikan sampai pagi. Di tanah pengen bertemu bersama-sama. Bulan mana, di tahun mana, ayo pengen bertemu bersama-sama. Ulah elok ya, ulah elok ya. Sadar mana saya terima, sadar yang mana dibawa mati, sadar mana saya terima, sadar boleh dibawa mati. Ulah elok ya, ulah elok ya. Ganti lagu. Lagu apa, Bang? U U U U A B U. Ah, artinya apa tuh? U U U U Z bukan. Ucing-ucingan. Yeah. Surino. Sip, enak bener ya. Sekali lagi terus. Sip, gurih itu. Salah daglok meleng baik. Ya, ya gua kata tembuhung netes. Bukan itu. Wireless tanpa kabel. Bapak-bapak, ibu-ibu, inilah yang ada di TPU. Lihat-lihat dulu ngapa ngambil melenggai. Nyari duit capek ya. Kenapa? Sampai ngos ngos. Sampai ngos. Alhamdulillah Bapak Anta, orang tua kami perlu banget Marsan. Perlu lah. Gue nyampe ke burak berikut dia mau bininya mas ini tuan rumah. Berantem. Namanya dia merluin lu datang, dia udah nyiapin kopi kue gitu. Masalah minta panjang ya banyak topik. Ya alhamdulillah. Bapak Anta kemana? Ayah. Alhamdulillah Bapak Anta. Mudah-mudahan hajatnya biar berkah. Biar makmur. Biar makmur. Biar ada lebihnya. Biar ada lebihnya. Nih kayak gua. Nih kayak gua. Kemarin gua habis lian, alhamdulillah gua pergi ngulon. Habis lian gua pergi ngulon. Bawa buntelan juga. Diusir bini Marsan. Saya si anjing si Marsan. Ya alhamdulillah malam ini bersama topeng mana Marsan? Ini. Ya. Topeng Putra Setia. Putra Setia dari mana? Lah dari Cikiwul Bang. Dari Cikiwul. Ya alhamdulillah kita ucapin nama orang sini, orang Ciketing mana? Ciketing Udik ya. Iya. Nontonnya guyup-guyup banget. Oh, perlu lah. Diri satu, diri semua. Perlu. Duduk satu, duduk semua. Kompak. Kompak. Ya kentut satu, kentut semua lah. Merebek gitu. Ya alhamdulillah sama Bapak Anta. Iya. Dia sama orang tua saya. Iya. Topengnya jangan dibayar. Jangan. Sebab dia kenal sama Bapak Haji Goti. Udah kenal. Iya. Jangan dah. Pikirin tukang masak yang nenek-nenek ngegerendeng aja kalau kamu. Iya. Kalau dibayar sebulan masih bunteng baik. Ayo ngikutin aja sama Bapak Anta dikurangan 100. Ngoceh kayak tukang masak. Kata lu. Kata nenek-nenek. Nah, terus nenek-nenek ngomong apa? Ayo ngikutin aja sama Bapak Anta dikurangan 100. Kata lu tuh. Kata nenek-nenek. Terus lu ngomong apa? Tahu gua kagak ngomong Marsan. Ya alhamdulillah topeng mah jangan dibayar Marsan ya. Jangan. Ya pikirin panjang yang ngegerendeng baik. Nah, iya kali ya. Tanggung. Ya alhamdulillah. Bayar Ya. be 9 jutanya Pak. Ya alhamdulillah ijab kabul. Malam ini ada bintang tamunya Bang Marsan. Ada. Apa yuk? Tuyul dan Mbak Yul noh. Tuyul dan Mbak Yul. Si anjing. Ya alhamdulillah sama orang Ciketing, sama Bang Acep. Iya. Tuan rumah. Tuan rumah Bapak Antanya. China bagus ya mantap Anta iya. Iya Yud, Bapak Anta bukan nggak mampu untuk manggil dangdut. Bukan nggak mampu. Manggil dangdut. Bukan gak mampu manggil golek Cecep Supriyadi. Bukan gak mampu nanggap golek Cecep Supriyadi. Karena dia cinta sama seni tradisional, nanggaplah topeng. Nanggaplah topeng. Jauh-jauh hari dia sama Abang Usup. Urang mah cenah yang topeng Mang Yudi bae. Kata dia. Kudu aya Mang Simplongna. Heeh. Tah, Mang Simplongna aya si anjingna anu huluna botak. Ya, alhamdulillah malam ini orang Ciketing mah nah mikir duduk mikirin bae. Mikirin mau nanggap lagi kali. Nah, isukan apa aya apa, oh. Bilang, bilang, yuk, jangan mahal-mahal sama orang sini. Jangan mahal-mahal. Topeng kita topeng baru. Topengnya kita topeng baru. Orang-orang 6, 8, 9 juta, kita mau 2 juta aja. Lalu mau manjak mana? Murah. Murah. 2 juta aja. 2 juta aja. Sisanya ntar habis hajatan. Sama aja goblok ya. Alhamdulillah malam ini Bapak Anta ono orangnya nongkrong bae di sana no. Dia ngapain ini, Yud? Lagi mikirin. Dia ngomong-ngomong ngapain ini? Ah. Dia ngapain hajatnya? Kawinin. Siapa? Bapak Anta. Kawinin siapa? Anaknya. Astagfirullahaladzim, yang bener yuk. Lah iya, kawinin anaknya Marsan. Kawin anaknya? Iya. Gak mau anaknya, Yud. Pemarsan, Pak Anta ngawinin anaknya ya? Iya, ngawinin Lah. anaknya. Kata Pak Anta iya juga. Iya. Itu anaknya mau, Yud? Nggak tahu. Nah, kalau dia ngawin anaknya, itu mantunya ngapain? Iya, gua bingung. Pak Anta dengerin apa dulu, Marsan? Iya. Bapak Anta. Anta nih, Bapak Anta nih. Ngawinin anaknya. Berarti dia nikahin anak, ngawinin. Ngawinin. Berarti mantunya ngapain? Pak Anta mantunya ngapain? Pak Anta ngawinin anaknya. Tuh kan. Iya, bener juga ya. Pak Anta nih masang tenda pagi-pagi. Pak Anta masang tenda pagi-pagi. Besok dia bawa penghulu. Besok dia bawa penghulu. Nah, penghulu kawin sama anaknya. Lah, enakan penghulu, gue pengen sama anaknya mah. Iya, kita doain pengantin biar panjang jodoh. Iya. Langgeng rumah tangganya ya dia. Amin. Jangan kayak siapa? Kayak dia nih. Lagi ngomongin gue. Ya, alhamdulillah sama orang sini. Karena lagi mikirin Abang Emok, saya berjanji besok Kemis nyari duit kemana ini? Ya, ais. Ya, sama Bapak Acep juga. Ya, bersama Topeng Putra Sedia. Yud. Hah? Orang sini ramah tamah. Ramah tamah. Tadi gua kencing di situ, gua diomelin, Yud. Emang apa? Lu rumah ini nih. Diomelin ngapa? Bang, kencing di situ dong, yang jauhan. Di jauhan. Kata gua kencing perasaan dari Bantar Gebang kemarin tuh jauh banget. Emang apa diomelin? Diomelin juga. Diomelin juga. Iya, kata kencing dari situ yang jauhan dikit. Jauhan dikit. Apa gua dari Bantar Gebang? Dari Bantar Gebang. Kencingnya Ciketing Udik. Kencingnya di Ciketing Udik. Jauh apa dekat? Set, gue yang bego kali ya. Sang, gue mau ngomong pengen gue batak ini. Hah? Ngomong pengen gue batak. Pegel ya, pegel. Pegal banget. Orang manjak bae ya. Set, manjak beda dari mana? Gue kalau kagak kaulan mah kagak ada yang nanggap topeng. Enggak begitu, Yud. Kan tadi gue bilang Bapak Anda buat tidak mampu nanggap dangdut jemaah. Iya, Bapak Anta perlu banget. Iya. Kemarin kita ngedoain di Cirageuman, mudah-mudahan yang hajat biar banyak rezekinya, biar banyak milik rezekinya. Itu Bapak RW Sanim nyawer 100.000. Bapak RW. Iya. Loyar itu, loyar. Royal. Iya. Bapak Anta belum. Belum, nah, dikit lagi. Nah, dikit lagi. Ya, kita doain kemarin di Cirageman sama Ciledug, Bapak RW Toha biar hajatnya biar untung, biar banyak. Biar banyak lebihnya. Itu Bapak RW Toha dari Ciledug nyawer 200.000. Bapak RW Toha. Iya. RW sini. Belum. Iya dah. Alhamdulillah, mudah-mudahan Bapak Anta hajatnya biar berkah. Apalagi dia sama orang tua gue, Bapak Haji Goti, emang dulunya sering sakit. Ya, alhamdulillah kita nyampe juga tinggal di anaknya. Ngomong-ngomong, saya pegal banget pengen bebat. Batak batak. mah kalau ngagedikar bohongan. Lah, emang itu batu bara? Make agak, lu mah sampai pak itu. Hehehe. Ah, Itu gediknya beneran. Yang beneran pakai agak. Kan ditonton orang kok. Contoh orang. Tonton orang banyak. Banyak. Jadi itu pakai tiga. Pakai tiga. Peragaan. Peragaan. Coba di obrolan jam kan pakai propertinya anu gabus, gabus Iya. ya. Nih begini poni. Toh. Tuh pelan-pelan. Pelan-pelan. Ngomong begitu. Jangan, nggak boleh. Sakit kok. Coba nih di kepala nih. Kepalanya pecah. Kepalanya pecah. Mati dia. Mati saya. Ini sampai begini. Enggak. Pelan-pelan. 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 Jadi pakai aba-aba. Aba-aba. Nih. Tuh. Itu kok. Jadi kita mencontoh yang baik. Jadi itu mencontoh yang baik. Begitu. Aing akan panjer saeutik banget ya anta. Kagak Aing apa-apa. cetokan bae. Nah. Nih, getoknya pelan-pelan pakai agak. Pakai agak. Emang Nah. Tuh, begitu. Jadi kagak sakit. Nah, ini ngomong. Pengen ngebales juga. Balas teman bapak naik gebuk. Untuk main gebugan apa lah, gua udah begitu. Belagu banget ya segala pengen nabrak saya. Coba tuh kalau hidung abang kena pipi saya, bolong itu pipi saya jadinya. Emang mulut saya anjing. Oh, hilang. Jelek kayak gitu kayak segala pokoknya saya. Jelek kalau siang. Oh, kalau malam ganteng. Buruk. Ah, ilah elah. Hah. Lah ngapa? Ah, baik. Oh, ilah belagu banget ya kamu. Kamu siapa yang jelek? Siapa yang menjelek? Emang dia jelek? Tukang ngendang aceng. Lah, emang dia jelek? Wah. Emang dia jelek? I love you. Segala ngomong "I love you." I love you kudu ngerti artinya. Jangan suka fitnah orang jelek kok. Iya. Jangan. Nih, ini nih biar jelek, Biar jelek. biar hitam, Biar hitam. biar keriput. Biar kurus. Pimpinan nih, Oh, pimpinan. pimpinan. Wah. Wah, Lah, saya baru tahu dia di baru pimpinan. tahu. Oh, pimpinan, mari saya Bang Marsan, yuk kita main di Ciketing Mudik. Nah, tuh. Boleh. Bilangin Bang Masan, bilangin. Iya. Sama bongkar. Boleh, Pok. Bilangin. Abang nangis sanyo. Hah? Bang Sanyo. Sanyo. Iya. Buset. Gostar. Tadi sanyo. Ini gini gini pimpinan kita Iya, nggak boleh bilang jelek. Dia bilang jelek, butuh di pimpinan. Pimpinan. Nah, biar mana tuh bekil buat. Biar ompong ya. Nggak biar sering mampir panjang ke pimpinan kita juga. Ya ilaha illallah. Pimpinan gimana ya? Ya alhamdulillah, Pak. Remnya ngocok. Remnya ngocok alasan deh ya. Alasan dari mana? Lah, itu abang pengen saya itu. Lah, kagak bisa pengen pengen najis. Kenapa nggak pengen saya? Mau. Nggak pengen nyium saya. Mau. Lah, kalau nggak mau bagian bang. Mau. Mau saya Pak. Kalau nggak mau saya bilang aja. Mau. Pasan. Bilangin gua pengen nyium. Loh, Laku banget ditawarin kagak mau. Mau. Eh bang, biar saya jelasin saja mau sama abang bang. Bisa. Tawarin kagak mau. Ngadu meredan. Ya. Ya. Eh, abang kagak mau nyium saya emang? Mau, Pok. Siapa yang mau? Saya. Saya kan ngembur. Lah, Berarti bang orang jelek kayak gitu kalau kepingin saya. Gimana ceritanya si Sarkum? Lah ngapa? Saya pengen nyium, dia mau. Giliran saya mau, dia nggak mau. Bang pengen nyium atau ribet emang apa ciumannya no tuyul. Eh. Ya. Pok, Lah, abang segala pakai yang ngomong "I love you." I love you, artinya I love you, aku cinta Kita apa? Padamu. Ini najis. Alhamdulillah. Dikata gua anjing kali najis ya. Lah, artinya "I love you" apa tolong? Assalamualaikum. Udah kayak beduk. Buset. Simplong juga. Kayak saudara kembar. Hah? Kagak. Ajarin apa dia bang tuh? Ajarin. Sahabatnya ajak ngomongan bingung. Nih, sekarang nih pegang nih. Saya ngambil duit. Apa Lah, ngapain? Lu yang nyuruh. Ada yang makan panjang segala disuruh orang. Jangan jangan ngomongin Panjer. Jangan sokan ngomongin Panjer. Malu-maluin. Malu-maluin gue singkar. Mau dibagi oh. Segala ngomong I love you, Bang. Iya, I love you kayak yang Agak kita I love you apa artinya? I love you itu assalamualaikum. Emang tolong. Tolol, bego. Assalamualaikum, tanya Abang Simplong. Nanya sama siapa? Oh, ilah ada kayak assalamualaikum artinya. Assalamualaikum itu assalamualaikum, I love you, Neng. Lu pakai assalamualaikum. Assalamualaikum itu I love you itu assalamualaikum. Ya, dua kali digetok udah 200.000. Lu segala tahu-tahu assalamualaikum. Emang I love you apa judulnya? I love you mah itu aku cinta padamu, bego. Najis. Kenapa najis? Kasimplong jadi aku cinta padamu. Gua mau ngebilangin kata lu I love you. I love you. Iya, I love you itu aku cinta padamu. Ih, najis. Jadi ngope ae. Kan dibilang ini kalau I love you itu aku cinta padamu. Nah, kalau ini bener. Iya, emang bener. Kalau ini benar aku cinta padamu. Lah kalau anu mau ngadu lenjing. Gua mau ngebilangin bahasa Inggris. Iya, I love you itu Bahasa Inggris. aku cinta padamu. Bahasa Inggris. Eh, bahasa Inggris ngomong ribet banget. Banget bisa bahasa Inggris ya. Inggris, iya. Iya. Buset, gak bisa bahasa Inggris. Makanya orang kudu sekolah. Apa gua sekolah? Sekolah juga ngelewat SD doang lu mah. Dari lewat SD, SMP. Wah, SMP liwat. Oh sekolah. SMK liwat. SMK liwat. Terus Pak, apa no, yang ambil S2 S2. Lewat juga. Lewat. Lewat. Udah pintar ya, udah kuliah ya. Udah kuliah namanya. Kuliah dari mana? Ini nih yang Lah gua mah dibilang liwat SMP sama SMK. Lah, udah pintar ya. Dagang cilok. Udah jadi sarjana. Pintar dari mana? Iya, udah kuliah kan namanya udah jadi sarjana. Gua mau ngambil S1. S1 tuh. Iya, terus Gua ngambil S2. Wah, udah pintar berarti ya. Mau ngambil S2 gua diomelin. Langsung apa? Itu aja yang gua bayar. Lalu orang utang bukannya ngambil S sekolah. Lah S2 tuh gua ambilin aja. Lah diomelin sama emaknya. Itu siapa emang itu? Hah? Bang Yudi. Empok ngomong-ngomong topeng kok. Topeng lah. Lah ini bukan topeng. Oh, Lah ini- gila. Set, gua digetokin mulu, pantat. Lihat aja nih, dandan sarebo kayak gini. Topeng mana, Pok? Ya, Lah itu kan ada bacaannya. Atau pepeng. Topeng. Tukang soto mukanya bopeng. Oh, gua nggak tukang soto. Putra setia pimpinan titik dua. Buset. Itu mah jangan dibaca titik duanya mah. Jangan dibaca. Tolol banget ah. Pimpinan Pimpinan Bapak Yudas. Mati pimpinan Bapak Yudi. Mati. Ngomong-ngomong, Bapak Yudi mati. Agak ada lah saya. Allah, Bapak Yudi bisa bergeledek. Bisa lah, saya ada. Buset. Wah, Yudi mati bisa bergeledek. Orang banyak dosanya kali ya. Ada. Tanya sakum lah. Ada. Boleh saya belajar manjak kok? Manjak. Manjak. Lah, manjak mah nggak boleh, be. Emang bisa apa? Boleh. Nih, manjak nggak boleh kata-kata susah. Huh? Ya tahu orang nyambung bisanya, Bo. Hah? Belajar manjak mah nih. Belajar manjaknya. Bisa ngibing. Bisa ngibing. Bisa nabuh tuh kayak orang-orang tuh. Bisa nabuh. Bisa nyanyi. Bisa nyanyi. Bisa nggak nyanyi? Bisa. Ambil panjer bisa? Ambil panjer. No, mesin dong. Bang, Ngibing, ngibing. Ngibing. Iya. Coba lah, aku udah bisa ngibing. Eh, udah bisa ngibing. Topeng ini mah kan sampai udahannya jam 12 kan. Lah, jam berapa? Eh, mereka ngibing dulu nih. Kayak salah topeng sama pisang. Kalau nyanyi aja lo. Ngapain lo? Yang ngapain? Ngibing, ngibing topeng. Buset, dan nyanyi aja nyanyi. Nyanyi, ayo bisa. Oh. Buset, dan yang ini kayak gini juga bekas. Bekas jablay. Set, bekas jablay. Lah, punyanya apa, Bang, coba? Minta lagu apa sama saya? No germong yang Pak. Mau lagu Sunda, Sunda bisa. Mau Sunda, Mau lagu Jawa, mau lagu Jawa, mau lagu Cina, mau lagu Cina. Mau lagu India. Saya mau pengen lagu Cina. Lagu Cina? Lagu Cina. Oh, gampang lagu Cina mah. Saya Dengerin. Ya. Cicilala, sosorodotan, ayam kucing, kertikan, sorong ke kiri, sorong ke kanan, eh, enakan kan? Ini gimana ceritanya sih? Lah, lagu Cina tolong. Sorong ke kanan, cici lala. Serodot serodotan. Lagu Cina. Lah, denger apa? Lagu Cina. Ya udah, ulang lagi. Boleh kalau pengen jadi pelawak mah ke rumah gua belajar. Oh, suruh ngelawak. Iya toh. Bapak Arif, Bapak Arif. Eh, kontak ya? Udah dibayar, Pak Arif. Udah dibayar ke Bangke. Bagian Bisa gua masuk. atau Lagu Cina dengerin. Lagu Cina dengerin Bapak Arif. Cici lala, sosorodotan, ayam kucing, sorong ke kiri, sorong ke kanan, eh, Set. Enak kan lagunya ya? Udah kayak cilik. Dari mana orang pantat saya? Oh, itu baru lagu Cina, belum lagu yang lain. Lagu Inggris ya? Buset, segala lagu Inggris. Lagu India aja. Lagu India. India. Ya. Mere. Kan lagu India mah mere bae. Mere. Mere. Pantang mere lah. Ah, Enak itu mere pisan. Emang mantap teh mere? Karunya amat mantap teh mere-mere. Nah, Bapak Anta. Mere. Mere pantang. Eh. Mitohua. Sini, sini, sini. Lah, ngapa sih? Bininya ibu sini, sini. Oh, jadi Bapak Anta teh kesini gitu. Iya, orang bininya mas ini. Oh, ke sini ya. Mere mitohua. Pantang geus mere mitohoncan. Pantang. Untuk mere-mere. Minta het mere hararese akorete makite sudah sudah. Tuh, lagu India itu. Sia koret kami tuh cara mere. Lagu India itu tolong. Lagu India. Iya, dengerin apa lu mah kalau gue nyanyi kagak perlu dengerin. Dengerin.